«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Дедушка. Олатай. 75-летний дедушка. 75 йәшлек олатай. 75-летний дедушка. 75 йәшлек олатай. Уфимский суд оштрафовал 75-летнего дедушку за участие в акции протеста в поддержку Навального на 10 тысяч рублей. Өфө суды 75 йәшлек олатайға Навальныйҙы яҡлап үткәрелгән ҡаршылыҡ акцияһында ҡатнашҡаны өсөн 10 мең һумлыҡ штраф һалған. Уфимский суд оштрафовал 75-летнего дедушку за участие в акции протеста в поддержку Навального на 10 тысяч рублей. Өфө суды 75 йәшлек олатайға Навальныйҙы яҡлап үткәрелгән ҡаршылыҡ акцияһында ҡатнашҡаны өсөн 10 мең һумлыҡ штраф һалған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».